neithiwr, oedd hi fel Grand Prix yna, oedd nhw hyd oedd y newid teiars pobl. Oedd rhywun di fynd y sound, oedd y teiar yn fflat. Dewch mewn fan hyn nawr. A mewn dau funud, un off, un mlaen. A fe, ffordd o chi. Mae'n wasanaeth anhygoel. Mae nhw'n foes da. Dwi'n camol digon. Mae'n omid i'r bala meddyn nhw flwyddyn nesaf i'r trefn ar y meisydd parcio yn y fan yna. Dwi'n cael cwmni actorion rwan. Lisa, Marged a Sion Ifan. Pnawn da, croeso cynnes iawn. Mae'n hwyliau da ar ddain chi. Ydyn. Gret. Yeah. Dwi'n cyntaf sef i bod yma drwy'r wythnos, felly mae'n gret bod yma. A dwi'n siŵr bod chi'n cytuno, mae'r meisydd parcio yn arbennig o dda yma, dydyn nhw. O'n i'n disgwyl cues. Na. Ond oedd dim byd, ydy si mawr gyda dydd fel yna. Dim mynd i bod drwy'r wythnos. Rwan, y cwestiwn mae pob actor yn ei gael ydy, be chi'n neud ar hyn o bryd ta, Sion Ifan? Wel, ar hyn o bryd, fi newydd orffen ffilmio ffilm fydd ar S4C wythnos nesa, sef Tyr. Mae'n rhan o wythnos i ar S4C o raglenni am gynefin. Felly mae Tyr yn ffilm stori am deulu sy'n ffarmio fferm lath. A mae rhywbeth yn digwydd i'r tad, a mae'r teulu'n dod ynghyd i drio penderfynu beth sy'n digwydd i'r ffarm a'i hetifeddiaeth nhw. Felly, yeah. Dyma'r ddrama, dych chi eisoes wedi fferfformio yng Nghaerfyrddin, ie? Yeah? Ie, felly wnaethon ni wneud drama o'r enw Tys i'r Gar, cynhyrchiad Theatr Genedlaethol, a wedyn mae hi'n... yr un stori yw yr un cymeriadau, yr un actorion, jyst fod hi'n fersiwn dyledu, felly mae e'n gyd gynhyrchiad, a mae'n gret bod yna fywyd newydd ffres iddi ar y sgrin, felly ie. Yeah. Ie. Yeah. Lisa, da ni wedi'ch gweld chi ar gyfresu fel Alice a'r teulu. Be ydych hanes chi dyddi yma? Newydd orffen ffilmio Newcastle ar gyfer rhaglen i blant o'r enw Wolfblood. A wythnos ma... Drama di honno wedyn? Ie, yeah, cyfres drama. Ie, yeah, mae fel Twilight i blant. A wedyn i wythnos ma fyddai'n mynd i Nottingham i ffilmio drama gomedi newydd i BBC One Network. Felly, digon ar y gwyll. Da iawn, mae'n dda bod chi'n brysur a thanewch chi i Nottingham. Mi fyddwn yn gwybod yn iawn am yr Eisteddfod yma, herwydd mae yna ddau o'i prifysgol nhw wedi gwneud yn dda iawn yn y seremonia. Egwyl fer, mae nhw dal i osod y llwyfan. Dwi'ch yn ôl ato ni ym Mhendau funud. Ysgol gyfyn Preseli yn agor y gystadleuaeth yma gyda detholiad o'r sioe gerdd y Garreg Las gan Ceriwyn Jones a Caryl Parry Jones, Sion Ifan a Lisa. Lisa Marged yn gwylio'r perfformiad yna efo mi fan hyn. Paragraff nath ysgol Preseli yn chi? Gret, agoriad da iawn y gystadleuaeth yma. Oedd un awdwyr cryf iawn gyda nhw, ond i'n meddwl bod Sion Llywelyn yn wych. Fel. A mae'r gystadleuaeth yn rhoi cyfle i un awdwyr yn ogystal â'r ensemble i gyfrannu yn dweud. Felly, na, da iawn. Laurel Davies a Peter Davies sydd yn beirniadu hon, Lisa. Be fydd y llun mesur felly? Mae'n gystadleuaeth fydd ar fynd i rwla am hwn i, yn dweud os wybod be gawn ni? Achor y gamp yn y gystadleuaeth yma yw i werthu sioe gyflan o'r awr a hanner ddwy awr mewn 15 munud. A dwi'n teimlo fyna gyda Ysgol Preseli, nathon nhw ddewis yr adrannau effeithiol cymysgedd o'r caneuon hwylus, adrannau hwylus, a digon o rhai dwys hefyd statig, a fydda'n gynnil iawn yn y teimlo. A fel o Sion yn gweud, cantorion arbennig, ond hefyd dim dyn nhw ddim wedi mynd am yr unigolion sydd yn gallu canu, ond o'n nhw'n gallu perfformio'r gân a trosglwyddo'r stori'n wych i ni hefyd. Ag mewn drama gerdd, mae eisiau actorion yn y gysyllt â chantorion, does? Ac mae gafwyd perfformiadau hefyd, ych chi'n teimlo? Do, mae'n anodd yn dweud, fel y ti'n sôn yn y gysylltiedd yma, wyt ti'n llenwi'r gwrs awr gyda cyneuon, neu wyt ti'n rhoi chydig o ddeialog mewn... O'n i'n teimlo falle bod bach o gormod o ddeialog, felly, achos mae'r cynnion yn cynnal y peth, fi'n meddwl. Felly mae'n dibynnu yn dweud beth i chi mynd i wneud, a mae'n hunain ddibysiad, felly... ond na, oedd actio da iawn, ond y cynnion oedd yn athwerthu fe i fi. Arferchog, y Garreg Las, felly Ysgol Preseli wedi agor y gystadleuaeth yma, aelwyd yr ynys ag adran brotaf eto i gystadlu. Yn y gystadleuaeth yma, detholiad o ddrama gerdd, blwyddyn 7 ac o dan 5 ar 20 oed. Dwch yn ôl ar gyfer y perfformiad nesaf mewn 2 funud. Eilwyd yr ynys yma yna yr ail griw yn y detholiad yma o ddrama gerdd. Dwi dda cwmni Lisa Marged a Sion Ifan i fynhau'r gystadleuaeth yma. Unwaith eto, da ni wedi cael yr offer ynwyr, dwi'n cael cyngerdd mewn gwirionedd yma, y prynhaw yma. Magdalen gan Kevin Roberts a Gareth Glyn, oedd hwn yn ddewis da, da chi'n meddwl? Wel, oedd e'n ddewis, mae'n sioe boblogaidd iawn, mae pawb yn gwybod yr enwedig y gan ola. Oedd yn wahanol i'r un gyntaf, felly dim ond cerddoriaeth oedd e, felly oedd e'n cynnal cyneuon a mynd o gan i gan. O'n i'n meddwl bod yr unigolyn y gantores yn cario fe, ond natur y ddrama gerdd yw hynny, yn dyfe? Ie, Gwen Elin, dwi'n credu ddenwr ferch oedd right, yn yeah. canu. Da chi ddefyd yn gyfarwydd, da chi wedi perfformio yn hon, o'n i'n gweld y wein yn dod pan fynd o hyn.
cocktail yn oedde chi, Lisa? Na, ger i'w bitain fach o'n i yn y cartil. Ewn i mi siarad am na nawr. Na, perfformiad gwahanol iawn i Ysgol y Perseli fyna. Ewn i'n teimlo bod nhw'n defnyddio'r llwyfan yn fwy, a oedd e'n fwy o lwyfaniad hefyd, a y defnydd y wisgodd hefyd yn ychwanegu at gynnwys y perfformiad hefyd a'r cymeriadu. A perfformiadau gwych oedd. Ie, Sion. Oedd e'n neis gweld yn y ddeiawd yna rhywbeth o'n nhw wedi ychwanegu rhywbeth gwahanol gyda'r ddawn sraig. Felly, achos mae fe'n gyfleu jyst ddehongli, ddehongli y ddrama gerdd. A oedd hwnna'n dwtch bach neis o'n i'n meddwl yn rhoi rhywbeth gwahanol iddo fe. A'r diweddglo, yr uchafbwynt yna, oedd hwnna'n grin, doedd? Oedd yn bendant, ie, na, da iawn. Cofiwch, os da chi eisiau gyrru unrhyw sylwadau, da ni yn Trydar, mi fydwch chi'n dilyn ni ar Trydar hefyd, hashnod Urdd 2013, nhw negeseuon dewch â nhw ato ni. Egwyl fe rwan, ond wedi'r egwyl, mae yna un perfformiad arall, ac adran brotaf fydd ar y llwyfan ym Henry 2 funud. Adran brotaf yn cloi'r gystadleuaeth yma, fod etholiad o Braci, sioe gerdd gan Emyr Edwards a Caryl Parry Jones. Sion Ifan, ydych chi fwynhau hwnna? Do, yn fawr iawn. O'n i'n meddwl, o'na ddigon o amrywiaeth yn yr un yma. O'na gomedi, o'na touches o actio bach neis, a wedyn o'na ddigon o amrywiaeth yn y cyneuon hefyd. Felly, o'n i'n meddwl fod... o'na ddim unawdau cryf fel y cyfrif, fel ni wedi cael yn y ddau arall, ond o'n ddim ots o'n i'n meddwl, o ran oedd e'n cynnal ei gyd, oedd popeth yn llifo mewn i'w gilydd, oedd yna. Ie, lot o waith ensemble, a phob math o wahanol olygfeydd yna'n doedd mewn gwirionedd. Lot o amrywiaeth yna. Cydbwysedd y deialog a'r canu yn berffaith o'n i'n teimlo, a yn y criw ma, yna lot o aelodau ifancach na'r ddwy arall ni wedi weld yn credu. Ond beth oedd yn hyfryf yn un yw, chi'n lli gweld bod nhw gyd yn joio ar y llwyfan yna. O'r cychwyn cynta, nhw'n cymeriadu. Mae'n sioi dda, ynddo di? Sa'n gyfarwydd iawn ar sioi, fwn honnes, ond oedd eu canu nhw yn wych, ond nath yn haro i o'r gan gyntaf pa mor gryf oedd i canu nhw, i feddwl bod nhw mor ifanc a bod criw bach ohonyn nhw. Falle nhw wedi llwyfannu'n wahanol, felly oedd y meics yn ei pigo nhw lan yn well, falle, o ran aelod yr ynys, felly oedd eu llwyfannu nhw'n defnyddio llwyfan gycyfan, felly oedd y canu ddim yn dod dros y mor gryf, ond na, oedd y cynnion yn wych yn ymwneud. Ond beth am y llwyfannus? Gaethon ni lot o amrywiaeth yna'n dod pan oedden nhw'n cyflwyno'r gwahanol gynnion, felly rhywun streic ar ffin yn dod a bob math o ryw brops gwahanol hefyd yn doedd. Oedd yn hyfryd gyda nhw, achos nath nhw ddefnyddio lot o bropiau. Ta'n i'n meddwl oedd un o'r ddwy arall ddefnyddio bropiau. Mae'r llwyfaniad yn bwysig. Y dawnsio hefyd gawson ni lot yma'n mynd o. Sydd ddim yn syndod o gofio madron brotaf ydyn nhw. Mae nhw'n aml dalentog. Diolch i ddau yna chi, Lisa a Sion, am y tro. Os da chi eisiau Trydar, cofiwch Urdd neu hashnod Urdd 2013. Dyna ydy'r hashnod. Mae nifer ohonoch chi yn ymateb, nifer yn ymwynhau y perfformiad yma. Gan i fwynhau rhagor ohonyn nhw, cystadleuedd nesaf ydy'r cyflwyniad a ni'n parhau yn y theatr, ond y cyflwyniad theatrig unigol. Honno gawn ni mwynhau nesaf pan ddwch chi'n ôl wedi'r egwyl. A Lisa'n gyfarwydd iawn ar gystadleuaeth hon wedi hennill i sawl blwyddyn yn ôl erbyn hyn. Rhyw bedair mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Ie, mae gystadleuaeth dda, dydy. A mae'n gyfle gwych i actorion yn yr oedion yma i ddangos fel yr offerynwyr o'i blaenau, be fedrwn nhw'n wneud. Mae angen dwy fanolog yma'n does. Felly'r dewis dyna'r cam cyntaf, mae hwnna'n holl bwysig. Odi, dwi'n meddwl mae dewis dwy fanolog cyferbyniol yn amlwg yn beth pwysig iawn i wneud, a dewis darnau i chi'n gwybod sydd o fewn gallu chi fel unigolyn. Dwi'n meddwl y dewis darnau yna yn gyferbyniol iawn. O'n i wrth y môr gyda'r ail ddarn, o'n i'n teimlo bod hwnna'n i siwtio fe fel perfformiwr yn dda iawn. Gyda'r darn cyntaf, o'n i'n teimlo falle llydde bod wedi eistedd yn ôl fwy a rafu a pwyllo. Bar person, byddai ni'n licio gweld dar cyntaf yna, falle gyda fe'n eistedd ar y llawr. Dwi'n meddwl byddai wedi'i chwarae gyda fe lot yn fwy na bod eisiau defnydd o'r gader yna person. Cyfieithiad Elis Gwyn o'r gofalwr Pinter oedd hwnna. Nethoch chi fynnau hwnna, Sion? Do, mae'n anodd iawn neu darn fel yna ar y llwyfan yma. Mae'n un o'r llwyfannau anodd yna yw chi byth yn perfformio hynny, yn wedi'i gynnu unigol. Achos mae'n mor fawr a mae'n neud darn sy'n mor ddwys a mor gymleth o ran seicoleg y cymeriad. Wy'n meddwl nath e lwyddo. Wy'n meddwl oedd well dy fi'r ail ddarn yn bendant hefyd. Oedd na rhywbeth quirky iawn. A mae'n wastad yn dda mewn cystadleuaeth fel hon i wareb bywydus di, beth sy'n agos ato chi a beth sy'n siwto chi a ddyr ail ddarn yn bendant.
Dringon Hernandez, Emyr Edwards, ei waith o'n amlwg iawn y prynhawn yma hefyd. Dwi'n ni symud ymlaen at yr ail i gystadlu ar y cyflwyniad theatrig unigol yma. Dion Lloyd Davies ydi o, aelwyd Emlyn. Llandysil, fedrwn ni ddim dangos i fonolog gyntaf o, ddod i dewis un dyn dau giaffar, one man cyfeithiad o one man two governors. Chawn ni ddim dangos hwnnw, ond mae yna ddetholiad rwan allan o'r gofalwr. Sion Lloyd Davies, aelwyd Emlyn Llandysil yr ail yn y gysadliaeth yma'r cyflwyniad theatrig. Yr un man cychwyn, drama Pinter y fanno, ond y tro yma, addasiad Gwenlyn Parry yn de o'r gofalwr. Wrth gwrs, dim ond un fonolog yn ei gweld, ond weddol anodd wedyn i chi bwyso mesur y perfformiad yn ei gyfanrwydd, ydy? Yndi. O ran dewis, wy'n gwybod fydde'r darn allan o One Man Two Governors, mae e'n gorfforol iawn a mae e'n bwrw'r comedi a mae e'n hynod o ddigri. Felly, o ran gwrthgyferbyniad, dwi'n siŵr bod wedi llwyddo i wneud hynny, oedd y darn wnaethon ni weld, wy'n meddwl fod oedd e'n chwarae rhyw ddyniweidrwydd oedd yn effeithiol iawn. Yn aml iawn, oedd ti'n gallu chwarae'r gwrthwyneb i beth ti'n meddwl sy'n amlwg, a wnaeth e'n wneud na yn effeithiol o'n i'n meddwl, chwarae rhyw fath o blentyn i'r cymeriad oedd yn gweithio yn dda, o'n i'n meddwl. Oedd e'n eich argoedd i chi, Lisa? Oedd e'ch chi'n gweld bod e'n byw y foment. Drwy gydol y fonolog na, yr emosiwn yn y llyged oedd ei gyd. O'ch chi'n gallu uniaethu'r cymeriad yn rhwydd iawn yn ei teimlo. Diolch. Dion Lloyd Davies felly'r ail i gystadlu. Mae yna un ferch ar ôl Emily Stonelick ydy hi. Mi gawn ni fwynhau i monologa hi ymhen rhyw ddau funud. Emily Stonelick oedd hi aelod unigol Cylch Cynon. A dau ddarn sydd dwi'n cael ei wedi hoelio sylw yr actorion sydd yn gwylio fan hyn. Dechrau efo chi, Lisa. Paragraff nath y darn ola na arno chi? Gallwch chi'n cael dau ddarn sydd mor wahanol i'w gilydd. Mae'n profi bod hi'n actores dda, bod hi'n gallu llwyddo gwneud comedi a wedi mynd i'r pegwn arall a bod yr un mor effeithiol nes i wir fwynhau. Ie, truly madly deeply oedd yr ail ddarn na, ynde, lle mae'n weddw ifanc yn siarad efo'i therapydd. A wedyn nofio'r sianel, Victoria Wood. Ie, mae'n actores reddfol iawn a hollol naturiol. A yn yr ail ddarn, oedd hi'n defnyddio yr ffiniau mae'r gystadleuaeth yn ei roi o ran amser y pethau a defnyddio fe yw mantis i o ran defnyddio bach o gomedi a wedi mynd dros yr amser yn y gwy a pethau fel la. Oedd e'n twtches bach lyflu. Y darn cyntaf, o'n i'n meddwl o'r eiliad oedd yna'ch di gerdded yno, mae'n hyderus, mae'n hollol, fydd hon yn actores yn bendant, ti'n gallu gweld hynny. Be ydi o am ambell un? Mae o yn un o'n, dydi? Ie, a mae'r ffordd mae jyst yn, fel fi'n dweud, yn reddfol a mae jyst yn byw y cymeriad a'r foment. Oedd e jyst yn wych. Wel, Isa Sion, dwi wedi mwynhau cael eich cwmni chi pnawn yma. Dwi'n mynd i ofyn i'n cwestiwn i gloi, sef pwy ydych chi'n credu fydd yn plesio Gwyn Elfyn a Rhian Morgan nhw sydd yn... Ac yn dyfarnu, ysgoloriau sydd werth... Wel, yr ymddiriedolaeth mae wedi bod yn wythnos i'r ymddiriedolaeth Ifor ac Eiras Evans Caerfyrddin. Mae werth 2,000 o bunna. A mae'n wych i'n rhyw fyfyriwr neu rhywun sydd yn meddwl mynd mlaen i astudio... Yn union. ..yn coleg drama. Felly, Hugh Dion neu Emily? Fydden ni'n mynd am Emily yn bendant. A fi. A chitha. Wel, diolch i'r ddain a chi am eich cwmni. Diolch o galon. Dwi'n eich gadael chi rwan, mi fydd Morgan yma wedi'r egwyl ac wrth gwrs mi rydyn ni'n dilyn yr holl gystadlu heno tan y gystadliaeth a'r canlyniad olaf un. Y gystadliaeth nesaf dan ni'n ei disgwyl ydy chwarter awr o adloniant. Ew, dyn ni'n cael yn diddannu. Braf, dwch yn ôl mewn 2 munud.